Welcome to a Spanish sentence list from Ablas. Pasta pairs well with wine and is especially good with bruschetta for an appetizer and chocolate for dessert. La pasta combina bien con el vino y es especialmente buena con bruschetta para un aperitivo y chocolate para el postre. Betsy was in the kitchen, baking scones for a mid-morning snack, while the rest of us were lounging around the main room. Betsy estaba en la cocina, horneando bollos para un refrigerio a media mañana, mientras el resto de nosotros descansábamos alrededor de la habitación principal. Watch the sun set behind the mountains as you sip a nice aperitif, before enjoying a lovely barbecue. Observe la puesta de sol detrás de las montañas mientras toma un buen aperitivo, antes de disfrutar de una hermosa barbacoa. The best utensils for cleaning a barbecue are a wire brush or crumpled tin foil. Los mejores utensilios para limpiar una barbacoa son un cepillo de alambre o papel de aluminio arrugado. After breakfast, they all retired to the entry room and gathered around the tree to open presents. Después del desayuno, todos se retiraron a la sala de entrada y se reunieron alrededor del árbol para abrir regalos. By the time she finished cooking supper for them, it was later than she had planned. Para cuando terminó de cocinar la cena para ellos, fue más tarde de lo que había planeado. Pushing the plate aside so the food would cool, he began slicing the rest of the roast. Empujando el plato a un lado para que la comida se enfriara, comenzó a cortar el resto del asado. We dined at a small Mexican restaurant and spent the meal discussing general topics. Cenamos en un pequeño restaurante mexicano y pasamos la comida discutiendo temas generales. Even a single basic recipe can be helpful as long as it holds up to experimentation and adjustments. Incluso una sola receta básica puede ser útil siempre que resista la experimentación y los ajustes. Stir with a whisk until the chocolate is completely smooth. Revuelva con un batidor hasta que el chocolate esté completamente suave. Subscribe for more videos like this, and head over to the website for more example sentences and fun games. Thanks for watching.